Hoy estamos a 10 de junio, día domingo del 2018. Estamos aquí en la cascada de Atlihuetzia, o Atlihuetzia sin N. Es en el estado de Tlaxcala. Está casi como a 2 kilómetros del pueblo del mismo nombre. Aparte de esta caída de agua hay otra pequeñita, digamos que a nuestras espaldas.